Inilah burung terbesar di dunia, burung unta dengan jantan mencapai ketinggian 2,7 meter dan berat hingga 150 kg. Betinanya sedikit lebih kecil. Tidak seperti tubuhnya yang besar, burung unta memiliki otak yang relatif kecil. Namun mereka memiliki penglihatan dan pendengaran yang sangat baik, yang membantu mereka bertahan hidup di lingkungan yang penuh predator. Museum of Natural History in New York City memiliki fosil telur burung unta terbesar yang pernah ditemukan, berukuran panjang 34 cm dan lebar 21 cm.